Оперӑпа балет театрӗ наци библиотеки йӗркеленӗ ял ачисене кӗнеке ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнма чӗнет. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗ «Сарпике» спектакле йыхӑрать. Анчах кунта килекенсене хӑйсемпе пӗрле ача-пӑча кӗнекине илсе килме сӗнеҫҫӗ. Шӑпах ӑна билетпа улӑштарма май пур. Ыркӑмӑллӑх акцийӗнче пуҫтарнӑ кӗнекесене Чӑваш Енри ял библиотекисене салатса парӗҫ.